Hi, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo et vous allez voir c'est un super long make-up. On va faire un cut crease, je vous laisse avec la vidéo. J'avais déjà fait les sourcils donc là je viens nettoyer le dessous et le dessus. J'utilise toujours un pinceau plat et rond de chez Inglot et de l'anti-cerne. Bien sûr, je vais venir estomper avec un pinceau fluffy, le mien vient de chez Nocibé. Pour que mes fards soient bien intenses, je vais venir mettre un peu de base P. Louise blanche. Pour m'aider à mieux estomper les couleurs par la suite, je vais venir poser un fard couleur chair sous l'arcade sourcilière. Le mien vient de chez, dans la palette Jaclyn Hill en collaboration avec Morphe. Pour ce look, comme bien d'autres, je vais venir utiliser la palette Carnival XL Pro de chez Be Perfect. Donc là, je pose du orange que je viens estomper avec du jaune. Une fois mon dégradé fait, je vais venir poser du bleu foncé. Donc je vais venir bien l'étirer vers le coin externe et j'estompe bien. Au niveau du bleu, je vais utiliser comme teinte de transition le vert de la palette qui s'appelle Ecstasy. Et ensuite, je viendrai dégrader le fard vert avec du jaune. Avec la magie du montage, je viens faire l'autre. Puis je viens reporter mon bleu foncé en coin externe. Maintenant, je vais venir dégrader le orange dans le bleu. Alors, il faut savoir que ce sont des couleurs qui ne se mélangent pas. Donc, il faut que je mélange assez, mais pas trop. Avec une petite lingette démaquillante, je vais venir nettoyer toute la paupière avant de faire mon cut crease pour que mon cut crease soit bien clair et pas qu'il prenne la couleur du bleu, du orange, etc. Pour que mon cut crease soit bien net, j'utilise toujours un pinceau plat à bourron. Donc le mien, il vient toujours de chez Inglot. Et vraiment, je le travaille progressivement. N'hésitez pas à mettre beaucoup de matière. Moins on en met et moins c'est net. Vous pouvez utiliser une base, comme par exemple les bases P. Louise. Vous pouvez utiliser un fond de teint. Moi, personnellement, j'utilise toujours un anti-cerne ou alors pour les cut crease colorés, les bases P. Louise. Avec un pinceau fluffy, je viens tapoter la matière pour retirer l'excédent. Parce que sinon, quand je vais poser mes fards, ça va vraiment donner un côté patchy. Je pose la teinte foolish, donc je laisse un vide au niveau du coin interne et je pose la couleur jusqu'à à peu près la moitié du cut crease. Dans le coin interne, je vais venir appliquer un rose beaucoup plus clair de la palette Take Me Back to Brazil de chez BH Cosmetics. Et toujours avec la même palette, je viens prendre un rose plus foncé que j'applique au niveau du centre, coin externe. Pour bien estomper les couleurs entre elles, je viens reprendre à chaque fois chaque couleur avec un tout petit pinceau que vous pouvez trouver en papeterie. Je vais venir appliquer des paillettes, donc avec un petit pinceau plat, je viens poser de la colle à fossiles. Les paillettes que je vais utiliser, ce sont les 109 de chez Inglot. On rajoute du bleu au coin externe pour le dégrader dans le rose et je vais faire la même technique que tout à l'heure en prenant un petit pinceau et en estompant, ce qui va me donner du violet. Je me suis dit qu'il manquait un truc, du coup je suis venue ajouter du liner bleu foncé. Donc en fait j'ai tout simplement mélangé un liner bleu de chez Inglot et un eyeliner noir, toujours de chez Inglot. Vous avez bien sûr toutes les références dans la barre d'infos. Personnellement, pour les liners, ce que je préfère, c'est les liners en peau et les pinceaux biseautés très fins. Je vais également venir estomper le coin externe de mon liner pour le fondre dans mon fard. J'applique des fossiles, toujours de chez AliExpress, et on passe au teint. Je vais venir utiliser le Photo Focus de chez Wet n Wild en teinte caramel.
Pour réchauffer son teint, je vais utiliser la teinte Espresso, toujours le Photofocus de chez Wet n Wild. Et j'en applique au niveau du front, des joues, enfin du creux des joues, du nez et du menton. J'adore le contraste, donc je vais venir mettre un anti-cerne très clair. C'est le Concealer Hydrate de chez Makeup Revolution en teinte C9.5. J'en applique un peu au niveau du front, évidemment sous les yeux, au niveau du nez et du menton. Et j'estompe. D'ailleurs, j'étais super déçue. Là, on le voit très très bien. Il y a une grosse asymétrie au niveau du jaune. Je l'ai beaucoup moins monté au niveau du côté gauche. Donc voilà. Je viens poudrer avec la poudre Born This Way de chez Too Faced. Évidemment, je vais mettre un blush orangé. Et pour vraiment donner ce côté pommette très remonté, je viens baker. Pendant que le baking pose, je viens travailler son ras de cils. Donc je commence par le bleu que j'estompe avec le vert, que j'estompe avec le jaune. Avec un gros pinceau souple, je vais faire des tout petits mouvements pour retirer toutes les chutes et je vais retirer le baking. On va venir colorer la muqueuse inférieure avec la base P. Louise Pastel Winter Rose. Pour appliquer dans son coin interne, je vais venir mélanger différentes paillettes, donc les 109 de chez Inglot que j'avais utilisé tout à l'heure sur le cut crease et des paillettes qui s'appellent Fanta Orange mais dont je ne connais plus du tout la marque, donc j'essaierai de vous la retrouver, de vous la mettre en barre d'infos et je les applique évidemment avec de la colle à faux cils. Comme highlighter, je viens poser la teinte Pink Me de la palette Carnival XL Pro. Au niveau de ses lèvres, je vais venir faire un contour marron avec un crayon de chez Golden Rose. Puis je vais venir ajouter un rouge à lèvres beaucoup plus clair. Ça sera la teinte Trendsetter de chez Huda Beauty en liquide mat. Bien sûr, j'ai pas pu m'empêcher de rajouter du gloss. Et là, c'est le Wet n Wild en teinte Libra. Et voilà le look final. Donc j'espère sincèrement que ça vous a plu. Tous les produits mentionnés dans la vidéo seront listés en barre d'infos avec les liens, etc. N'hésitez pas à liker, à commenter et à vous abonner. Moi je vous dis à vendredi prochain pour un nouveau make-up. Bye!